Halo gamers! Sebelum kita mulai ngebahas keyboard ketiga dari Sansoni ini, first of all kita mau say thank you dulu untuk antusias kalian di 2 video review keyboard Sansoni sebelumnya yang ngebahas NG6 Pro dan NG11 Pro. Dan di video ketiga ini kita bakal lanjut ke tipe NG9 Pro yang punya layout full size lagi. Bentar dulu bro. Biar full size tapi ini beda sama full size yang sebelumnya. Dari sisi build quality ataupun fisik ini terasa lebih solid, lebih kokoh. Di sini langsung kelihatan kalau keyboard ini pakai integrated plate atau plate yang merangkap jadi top case-nya juga. Ini bahannya pakai besi dan beda sama NG11 Pro yang pakai plastik. By the way, pakai plate besi gini sebenarnya plus minus sih. Di satu sisi jadi terasa agak stiff, tapi di satu sisi terasa lebih kokoh. Jadi ya tergantung preferensi kalian lagi lah. Dan di sisi yang lain, style plate dari NG9 Pro ini akan lebih memudahkan kita buat bersihin keyboardnya. Karena tinggal dikuas-kuasin aja. Oh iya, untuk dampenernya ini kosong ya. Struktur dalamnya hanya ada plate dan PCB aja. Terus biarpun ini wired only, kita bisa pisahin kabel dan PCB-nya lebih mudah karena konektornya bisa dicabut kalau misalnya kalian pengen mod keyboardnya. Next, untuk switch-nya ini sama seperti yang sebelumnya. Pakai Jixian switch dan unit kami ini yang red switch. Untuk varian switch lain, mereka juga punya blue dan brown yang udah dijata ke tiap-tiap warna keyboardnya. Terus, yang bikin kita amazed sama Sansoni ini, dari semua keyboard mereka yang udah kita review, mereka mau loh pasangin steps di semua bagian, termasuk yang full size. Mereka tetap kasih jatah stepsnya di numpad. Nggak ada istilah pelit dan malah mereka udah preloop biar rattle-nya lebih minim. Karena ada beberapa brand yang lebih main aman dengan meniadakan steps di beberapa bagian. Oh iya, kita typing test dulu kali ya. Well, dari sisi typing feel sejauh ini kita nggak nemu kendala apa-apa di keyboard ini. Pendapat kita soal Jixian Red Switch masih sama waktu kita nge-review NG6 Pro waktu lalu. Agak scratchy dikit, tapi udah low di pinging. Feel berat waktu ditekan juga kurang lebih sama lah dengan Red kelas Otemu, Huano atau sekelasnya. Dan kalau kalian mau ganti switch, tentu aja sangat bisa karena udah removable 3 pin yang sejenis dengan Otemu. Dari sisi looks, nggak banyak babi bu, ini looksnya cantik sih. 3-tone colorway cuy, apalagi coba. Untuk keycapsnya pakai ABS double injection, udah tembus lighting juga. Tapi karena colorway-nya udah cakep dan kontras legend yang tembus lightingnya ini nggak terlalu gelap, dipakai tanpa lighting juga masih oke dilihat. Terus dari typing angle juga udah nyaman, profilnya mirip OM, tapi bukan OM karena ada sedikit beda di barisan spacebar. Tapi nyaman lah dipakai ngetik. Jadi ya typing feel oke, stepsnya good, colorway cakep, apalagi ya? Paling tambahan dari kami, adanya space kosong di samping LED indikatornya ini bikin kurang sedap dilihat. Bisa kali gitu ditambahin sesuatu. Terus yang jadi perhatian minor, ini rubber fitnya cuma di satu sisi aja. Jadi kurang ngegrip kalau kalian pakai di atas meja langsung tanpa desk mat. Kecuali kalian pakai kickstand-nya, ini bakal lebih ngegrip karena udah ada rubbernya. By the way, kickstand lebar begini cakep juga ya. So, untuk harganya, ini dibanderol mulai dari 255.000 sampai 270.000-an aja. Tergantung varian warna yang kalian pilih. Lagi-lagi, ini harga yang menarik dan bersaing yang dikasih Sansoni untuk bisa bertarung di kelas full size under 300.000. Jadi dengan harga segini, jelas ini sangat bisa dijadikan opsi kalau produk Sansoni ini udah benar-benar masuk di Indonesia. Karena balik lagi kita infokan, belum ada distributor resmi di Indo yang masukin produk ini. Jadi yuk ramein video ini biar bisa nyampe ke toko-toko andalan kalian yang mau mainin produk dari Sansoni ini. Dan siapa tahu ada dari antara kalian yang pengen cicet detailnya, bisa langsung ke kontak berikut ya. So, itu dulu review kami untuk NG9 Pro ini. Terima kasih banyak untuk Sansoni yang udah percaya ke kita buat ngenalin produknya ke market Indo, serta ke kamu semua yang udah support channel ini. Jangan lupa like dan subscribe jika bermanfaat, and see you on the next episode.